Иара еснагь далаҽхәон, иҳәон Аԥсны дшалҵыз. Ҷыдала игәы азыбылуан иахьазҳаз ашьха қыҭа Чагьам. Дазышәаҳәон уи зыԥныз ашьха еибаркыра иазааигәаз аҭыԥқәа рыԥшӡара. Бзиа ибон Аԥсни аԥсуааи, зныкымкәа иҳәахьан Анцәа иишаз адгьыл ссир иқәынхо амилаҭ аидгылареи аҳәоу еиқәшәареи анроу зегь рыла ишыманшәалахо. Арахь даауан, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи иареи аимадарақәа рыбжьан. Дед по матери, он крестьянин, жил в деревне, я его хорошо помню, мы очень много времени летом проводили в деревне, которую я назвал Чегем, и о которой очень много писал. Всё лето мы пребывали там. И, конечно, я видел, как крестьяне работают, что они делают. Иногда помогал им. Ну, а чаще всего я всё-таки и там, в деревне, находил книги и читал их иногда с утра до вечера. Дыҟамзар ҟалап аӡәгьы Фазиль Искандер иԥсҭазаара дшалҵыз заҳаны згәы далымсыз. Знык иадымхаргьы уи иҩымҭақәа рҟынтә цәаҳәак зыбла хызгаз ауаҩы иҭаххон аҩымҭа зегьы аԥхьара. Фазиль Абдул-иԥа ифырхацәа рахь абзиабара ушьа-уда иалалон, аӡба иакуа аӡы хьшәашәа анидыргало еиԥш иудукылоит урҭ ахаҿсахьақәа. Аԥсуа проза адунеитә литература аҩаӡарахь иназгаз, аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала изырцәажәаз Фазиль Абдул-иԥа иԥсра цәыӡ дууп Аԥсни аԥсуааи рымацара рзы акәымкәа, адунеитә классика абзиабаҩцәа зегьы рзы. Узымԥхьар акәӡам, избанзар, ауаҩы ашәҟәы данаԥхьа иԥсы инаршьозароуп, дархәыцуазароуп, даҽа ԥсҭазаарак аганқәа инарбозароуп. Фазиль ишәҟәаҿы убыс избо салагеит. Хымԥада, абри «Праздник ожидания», праздник, уи анҭыҵ заҟа ҳаигәырӷьоз, Сандро Чегемтәи анҭыҵ заҟа ҳаигәырӷьоз, ижәдыруазар акәхап, уи раԥхьаӡа аҭыҵрақәагьы хәыҷы имаҷкәа иуадаҩын, аха нас-нас адунеи аҿы ихьӡ го ианалага, аҭыҵрақәа рылагеит. Ус еиуеиԥшым иажәабжьқәа, иажәабжь кьаҿқәа Сандро аҟынтә иааго. Нас ижәдыруеит, Аҟәа иҭырхит, уаҳа анысҭахым, Балтазар, ишԥасҳәари, Пьери Балтазар ҳәа урысшәа иалаҳҵозар. Абас еиԥш иҟоу, аиаша азыҳәаны, дышәҟәыҩҩы дуӡӡаны, дырҵаганы, иаԥхьо изыҳәан дырҵаганы, иаԥхьо изыҳәаны дырхәыцганы абас дҳаман. Фазиль Абдул-иԥа Искандер диит март 6, 1937 шықәса рзы Аҟәа. Иаб Абдул Искандер ақьырмыт ӡыртәа зауад иман, аҭаацәа бжьаратәла инхон. Мыцхәы ихбааламызт, аха амамзаарагьы иаргәаҟӡомызт. Аҭагылазаашьа аҽаԥсахит 1938 шықәса рзы аҭаацәа реиҳабы дандырӡ анаҩс. Фазиль иаб уаҳа димбаӡеит, иара драаӡон ианшьцәа. Фазиль Абдул-иԥа ихәыҷра зегь Чагьам ақыҭаҿы ихигоит. Убри азоуп уи иҩымҭақәа рҿы лассы-ласс иааирԥшуа аԥсуа қыҭақәа рыԥсҭазаара, ас ибзиан, исахьаркны, аха инҭырҳәыцааны дзалацәажәогьы. Фазиль Абдул-иԥа иажәеинраалақәа раԥхьатәи реизга «Ашьха-мҩахәасҭақәа» ҭыҵит Аҟәа 1957 шықәса рзы. Ашәҟәыҩҩы деицырдыруа ахьӡ-аԥша иарҳауеит 66-тәи ашықәсаз ажурнал «Ақәыԥшраҿ» икьыԥхьыз «Созвездие Козлатура» анаҩс. Автор иҩымҭақәа рфырхацәа зегьы актәи ахаҿала ицәажәоит, уи аԥхьаҩ изааигәоуп Фазиль Искандер ишәҟәы шьҭызхыз, уи аҵыхәтәантәи абӷьыц ааирҳәаанӡа дзаҵҵуам. Фазиль дыхьӡырҳәаган. Аԥсуаа абри ажәа даара аҵакы ӷәӷәаны иамоуп. Дыхьӡырҳәаган аԥсуаа рзыҳәан мацара акәым. СССР аныҟаз, СССР ауаажәлар рзыҳәангьы дыхьӡырҳәаган. Урыстәыла иахьа ихыҵәхоит, ашәҟәыҩҩы дуцәақәа даара рылахь еиқәҵаны итәоуп. Иреиҳаз ҳашәҟәыҩҩы дҳацәцеит ҳәа абас ихә ҳаракны иршьоит. Адунеи акультураҿы, адунеи алитератураҿы иахьакәзаалакгьы наунагӡа адунеи ҟанаҵы ишьҭра аанижьит, ихьӡ аанижьит. Фазиль Абдул-иԥа дзыԥсахахьоу ахьӡқәа изыркхьоу ажәақәа рылацәажәареи реиҭаҳәареи аамҭа акыр аҭахуп. Хшыҩдыррала акыр иҵаулаз, ԥсабарала иқьиаз, игәы ҭбааз Фазиль Искандер иԥсҭазаара иалҵра хьаахеит аԥсуа жәлар рзеиԥш адунеитә литература абзиабаҩцәа зегьы рзгьы. Дышқәыԥшӡаз, аклассикцәа ирхыԥхьаӡалахаз ашәҟәыҩҩы ду аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы еиҳаракгьы инапы злакыз апроза акәын. Иара иҳәалон иажәымҭа Аԥсны даԥылар шиҭаху. Адунеи зегьы еицырдыруаз ашәҟәыҩҩы ду, аԥсуаа, адунеи зегьы ҳӡырзгаз, иԥсы ахьынӡаҭаз баҟак иаҩызаҵәҟьан, аԥсы ҭоу баҟаны иҟан, аха уаҩы иқәра ниҵеит, иԥсҭазаара далҵит, даара рыцҳара дууп. Егьыс сара зегь реиҳа сыԥсҭазаараҿы разҟ дуны иҟалаз Фазиль иҩымҭақәа ирылхын аспектакль «10 шықәса ахәмарра». Уи, нас, аԥсуаа ҳзыҳәан, аԥсуаа ҳзыҳәан Фазиль дзакәыҵәҟьоу еиҭаҳәаны ажәала аҳәара цәгьоуп. Уи уныруазароуп, уи уахгьы-ҽынгьы уаԥхьозароуп. Ааи, Анцәа иҿаԥхьа иҭоуп ҳазшаз Анцәа ду, абри аҩыза ауаҩы Аԥсны азы дахьгылаз, макьана дыҟазар ҟалон, аха данцагьы иҩымҭақәа ахаан адунеи ауаа рыԥсы ҭанаҵы, алитература иаԥхьонаҵы, аԥсуаа адунеи аҿы иҟанаҵы, ахаан Фазиль иаԥҵамҭақәа аԥсуаа ҳаразгәа, иӡырзго иаазыртәоуп. Фазиль Искандер 10-ла аҳаҭыртә хьыӡқәа ихҵоуп. Ианашьоуп Урыстәылатәи Афедерациа Аиҳабыра рҟынтә аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа жәпакы. Алитератураҿы хәы змам илагалазы, 2002 шықәса рзы, Аԥсны Ахада иусԥҟала ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Август 4, 1985 шықәса рзы иаартыз астероид ҿыц Искандер иҳаҭыр азы ихьӡ ахҵан. Иара убасгьы Аԥсны Амилаҭтә банк 2009 шықәса рзы исахьа зну араӡынтә ԥсар ҭнажьит. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.